И гафариз яб гайибуруз Исади са кьисани ахъай хъувуна. Ам Ярусалимдиз мукьва хьанвай. ГьакӀ хьайила, гзафбуру гила мад Аллагьди пачагьвалдай вахт алукьда лугьуз фикирар ийиз хьанай. Исади лагьана: Са асул несил авай инсан яргъал вилаятдиз, вичиз пачагьвал къачуна элкъвена хтун патал, физ кӀвачин хьанвай. Ада вичин 10 къуллугъдардиз эверна, гьардав хуьн патал гимишдин 1 манат вугана, лагьана: Зун фена хкведалди, и пул кардик кутур. Амма адан жемятдиз ам такӀандай ва адан гуьгъуьна алаз ада пачагьвал авуна чаз кӀандач лугьун патал чархачияр ракъурна. Пачагьвал къачуна элкъвена хтайла, ада вичин патав, ни вуч къачунатӀа чирун патал, пул вугай къуллугъдарриз эверун эмирна. Сад лагьайда атана лагьана: Агъа, ви 1 гимишдин манатди 10 гимишдин манат гъана. Баркалла, вун хъсан къуллугъдар я, лагьана ада. И гъвечӀи карда вуна вафа хуьниз килигна, вун за 10 шегьердин кьиле акъвазарзава. Кьвед лагьайда атана лагьана: Агъа, ви 1 гимишдин манатди гимишдин 5 манат гъана. Вунни вад шегьердин кьиле акъвазарда, лагьана ада идазни. Пуд лагьайда атана лагьана: Агъа, ингье ягълухдик кутуна хуьзвай ви гимишдин манат. Заз вахъай кичӀеда, вун атӀугъай, чин кӀеви инсан я. Вуна эциг тавур шей вуна вахчуда, вуна цун тавур ник вуна гуьда. Ви дуван за, кьеркьеш къуллугъдар, ви гафаралди ийида, лагьана агъади. Зун жува эциг тавурди къахчудай ва жува цун тавурди гуьдай чин кӀеви инсан тирди ваз чизвай. Заз хийир жедайвал вучиз вуна зи пул кирида вуганач? Хтайла за ам кьил алаз къахчудайди тир. Патав акъвазнавайбуруз ада лагьана: Адавай пул къахчуна, ам гимишдин 10 манат кьил алаз гъилиз гъайидав гице. Я агъа, лагьана абуру, адахъ гимишдин 10 манат ава. За квез лугьузва хьи, авайдаз гуда, авачирдавай авайдини къакъатда, жаваб гана ада. За чпин кьилел пачагьвал авуна такӀан зи душманар лагьайтӀа, зи вилик гъана рекьикь.